Sorry, ci tɛra mi ci ni yɔr kä jɛ la jiɔ na ni di kɔ la yɔr yɛn. Ara la jɔr ŋäc cie mi bɛ ŋäc ji̱ ta̱a̱ kä live kɛ cɛ te kä live. Kɛ la gua̱n wä raan. Yɛ cie ŋän cɛ go̱r bɛ gɛ kä raar cɛ la mi nan go̱r. Cɛ la thiaŋ cɛ ji̱ wun ŋän cɛ la go̱r bä na gɛ kä raar. Cɛ la go̱r cɛ bi ruac kɛ na. Cɛ la go̱r bä rɔ cieŋ ŋä ram mi lo̱r ruac kɛ na kɛ bä rɔ mi page mi cɛ ruac kɛ na thin cɛ go̱r. Go̱r yɛn diaal bä jɔwdun bɛ liŋ. Bi ram mi nan ku ŋä challenge bi ŋä challenge. Bi ram nan lɛr ŋä bɛ thuɔk bɛ ŋä la thuɔk, bi ram nan lɛr mi cä go̱o̱r bɛ liŋ jɛ bä. Gɔaa na bi na diɛn liŋ. Ruac, cieŋ mi ruac ji̱ kɛ, cieŋ mi la tëk. But ji̱n mi ruac kɛ ji̱ kä ciaŋ la friend, biɛ ku la yɔt kä ta̱a̱ ruac. Bi ga̱a̱ raar, kɛ ji̱ ram mi ci go̱o̱r nɔ dee nuɔrɛ, dee kɛ tëk, wi̱i̱ ni rɔɔdu. Cɛ la ram ni ji̱ ŋuan, ji̱n la jɔlä kɛ guey kä social media. La jɔlä guey mi ta̱a̱ live, kɛ la biɛ ga̱a̱, mi ci ŋä yɔrä kä. La gä live. Nɔnɔ bɛ lar ji̱ ko telephone di rɛd, Facebook ca set in different. Cɛ set kɛ different way. Ɛn a call bɛ daŋ. Set cɛ set ni di rɛd. Ni Facebook dɛ. Ca set ji̱ kum wunɛ mɛ kɛ ba call ba kɛ naŋ. Kɛ mi gɔaa kä dhɔrɔ mɛ kä kɔ. Ɛ wunɛ ni, la jiök ji̱ gul set nan in go̱o̱ri mi nan in ba kula ŋa̱c kɛn ji̱ kɛ ɣöö ba kumɛ ba guiy ji̱ ba kä kɔn wä ni guiy ji̱ ruac ji̱ kä guiy ji̱. So kä ŋa ram mi very open person cä kɛ jiön ni duundɛ ba set kɛ ɣöö ni ŋän ba kɔl ba kɛ receive. Ka set ci wä ca kɔl bi receive dee kä te fany dee wä ca kɔl bi receive. Mi go̱o̱ri wä bi ŋä yɔr kä bi yɔr kä telephone lɔr kä telephone lɔr ci kɛ ni diaal. Ti dee tekɛ kat kä Africa bi yɔr kä raan. Ci kɛ ni diaal ɛn ti kɔn ŋa̱c kɛ mi cɔal ɛ WhatsApp kɛn di kul yɔr kɛ WhatsApp. Ciaŋ liŋ wuc. Ni cuat ciaŋ liŋ. Mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛŋ yɛn nuɔrɛ mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛŋ. Mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛŋ. But I believe cɛ rɛ mi liŋ ŋa̱th tha̱a̱ŋ nath. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ thäm. Mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛ mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r but guɛy ɛ ruac jɛ ndɛrɛ fɛny gɔ̱a̱r kä ŋä wun mɛ kä mic. Kuay lɛ kuc mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛ. Mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛ. Nya thɔr mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱r jɛ. Kä mi liŋ ŋä is good. Nyi ciarɛ mi cɛ wee excellent. Okay, you cannot hear me. Jɛ nyɔk a guy, you cannot hear me. Oh, it's clear to you. Okay. Okay, okay, okay. Oh, ku yɛn jɔw. Okay, jɛ riɛp, jɛ ku yɛn. But in the last jɔw, jɛ riɛp ni jɛ. Let me see a gag dir, a gag dir, a gag. Wiaa muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ thäm. Yɛn ɛ kɔn yɛn ŋä wiaa muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ thäm bä ben. Tɛk mi wa rial kä nhial. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ thäm bä telephone mɛ bɛ gä, then bä lɛr kɛ telephone di diɛn. Okay, mi cia ŋä liŋ. Let me a gaw dirɛ mi. Gaw samana. I think ni cia ku pay liŋ an tɛdi. Ca samana ca ka gaw. Dɔŋ ci samana ci ka tekɛ mushkila. So ŋä liŋ ŋa gɔaa an tɛdi mɛ. Kɛ ŋuɔ̱t cia ŋä liŋ. Okay, kä cɛ gɔaa. Mu cia ŋä yɛr wɛl cɛ gɔaa. Ji̱th. Kuɛ jɛ mi ŋuɔ̱t cia ŋä liŋ ni. Mu ɛŋä kɛ thɔŋ. Okay, I'm okay. Okay, thank you. Thank you. Nyɛ pɛn Borsia, thank you. Ɛ jɛ ni ben ŋa̱ra ba raar kɛ ba yɛ bɛ jiɔni kɔn tekɛ Jubɛ, niɛn ɛ gɔaa. News kɔn in cɛ liŋ. Liɛ kɛ karam mi gɔaa, kua lar gat rɛydan. Dho tɛ̈r kɔn ca kulɛ wä kä luny jɔw. Ca kulɛ wä, mɔ ɛŋä kɛ thɔm, thank you. Thank you, honorable. Ca kulɛ wä kä luny jɔw. Ca wä nɛ, ca wä tɛ dhol, cɛ jiɔ tɛ dhol tɛ tɛ̈r mi kui̱ kac. Dhol mɔ cɛ lar ji̱n gat luny jɔw. Ɛ ci rɛc kɔ cikɛ kuar. Cɛ kulɛ jɔ tɛ̈r kuɛl ɛ wä ŋän cɛ rɛc ku naŋ. Ca jɔ ɛ gat luny jɔw cɛ ji̱n. Ɛn wä lar dhol tɛ tɛ̈r mi kui̱ kac. Lar dhol mi tɛ tɛ̈r mi kui̱ kac. Ɛ jɛn an dee lar yɛn nɔnɔ wä nɛnɛ ŋän liɛŋ jɛ karam mi gɔaa. Mi te nɛ rɛy mɛy kɛ lɛ kä. Kä cɛ mɛy kɛ diaal bɛ naŋ cɛ rɔ rialikä, cɛ kuak kɛ diaal yɛ rialikä. Cɛ ŋä jiɔn te pany wakɔ ba kɛ thol biɛlä kä wakɔ. Ɛn gua ba wä niɛn thin ɔ kui̱ nɛ lakin the message ko ci thiec mi nan ci wen nɛ yɛn nuɔrä nɛ walɛ lar ŋä wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Kɛ kui̱ jɛ gua cɛ clear. Thilɛ ram mi gua mi thilɛ yuɛn mi ben jɛn kä thilɛ ŋu run gar ba kum. Kä kuɔmdiɛn wi̱c nɛ yɛ cɛ bi gɔaa. So kuɛn cɛ kuɛn jɛ ŋa̱n ɔ ram cɛ ŋä jiök guɛy jɛ kuɔmdiɛn run kɛ duɔp in cɛ nɛ liŋ nɛ jɛ kɛ piny kä kɛn ja̱a̱ŋ. Kuɔmdiɛn gat run cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. So jɛ ni kulɛ ben ŋa bab lar yɛ lɛr kɛ wun nɛ run, kɔn diaal, tanɛ jɛn ni ti kä Western world bi time du biɛ naŋ. Time du biɛ naŋ kui̱ ɣöö ban duɔ̱p banɛ full cuɔr nyi lar ɛ kac. Kä cuɔr nyi lar cɛ kac. Cuɔr ni wee gar ba kä kum bä kɛ ɣöö cɛ lar kum mi jiɛ lakin cuɔr ni jɛ naŋ bä nɔ. Kä cuɔr ni jɛ naŋ gɔaa. Naŋ ni jɛ kärɛw cɛ kɛ ji̱ ram mi na ni nɛ mi nhɔk inuɔrä naŋ kä kärɛw. Ji̱ ram mi na nhɔk inuɔrä naŋ kä kärɛw cuɛ naŋ kä kɛɛl. Naŋ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ jiɛ kä dɔ̱ŋ derɛ gɔaa. So lɛlɛ nɔ. Cu jɛ naŋ kä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kä rɔa. Bɛ bi gui̱i̱ni wä ni nɛ duɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔaa. No, it's not. Ɛ jɛ nan dee kui̱n yɛ nɔnɔ. A raan ci gui̱i̱ni wä bɛ gɔaa. Gui̱i̱ cɛ bɛ gɔaa kä gui̱i̱ bɛ jiɛ. Mi wee jiɛ canɛ jɛ ŋa̱c. Kä wee gɔaa canɛ jɛ ŋa̱c. Kɛ gaat kɔn ɛ gat. Gat kɛ gaat kɔn. Cäŋ tekɛ di lia̱a̱diɛn bä. Ciɛ wä nhɔan ni jɛ cäŋ mi cɛ ŋɛn mi nan pal gat Kuɔth ciɛ wä nhɔan ni jɛ. Cɛ gäy ni wi̱c na kɔ baŋ wä lɛl. Tɔkɔ kɛ bɛl bɛl, but it's not this time. Time cɛ time bɛl bɛl. Time mɛ, cɛ time ban bɛl rɔ, time ban cuɔ̱ŋ kɛɛl. Raan cäŋ jiɛkɛ kä tɛkɛ riɛw la cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn jɛ. Raan la cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn jɛ. So wa cu yidɛ min tɛ thi̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl jɛ bia kul ca ruac yɛl bia kul jiɔ ŋak, ɛn yɛ dan yɛ ci lat cɛ gɔaa jɛn ɛn duŋ thilɛ wun ɛ ca dee cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl la kiɛ ram mi tɛ rɛy ri kä bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ciɛ wä lun ɛ wun ɛ nɛ gal ɛ jɛn ɛ cɛ thilɛ duer kɛ tɛ kɛ duer kɛ tɛ ŋun, no, it's not. Ɛ wä gaat kɔn mi ca kɛ yɛn cɔl kɛ gaat nuɔr ba kum run ba kum ni gaat nuɔr. Ɛ ŋän lar ŋän den ba kum run kum ni gaat nuɔr. Ca kum ni wä kɛ South Sudan kum ni gaat nuɔr ko na i̱ wä puɔ̱ny ni ma kum ni kɛ gaat. Ɛn deputy de mëë dan ɛn deputy gat ram mɛ car ɛ ciɛk before ka naŋ wä yɛt. Ɛ ciɛk ɛ nyamɛ governor duŋ dhɔr in cɔal ɛ dirɛ ɛn Northern, dirɛ ran Western Bahr el Ghazal dee wä käp dee yɛn kɛ na kɛɛl kä dee wä kum kɛ gat kɛɛl. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti tɔ ni ji̱ a iwä pa̱ny ti ci te kɛɛl ɛ gat mɛ car ca kur thil ni naŋ kɛn dee käp dee kɛ yɛn kɛɛl bä kɛ gat mɛ car mɛ ca yɛn ɛ gat nuɔrä. Ŋän nɛɛnɛ jɛ ji̱n gueydu kɛnɛ gueydu dɔ̱ŋ cikɛ bi la kɛɛl. Opinion du kɛnɛ opinion dɔ̱ŋ cikɛ bi la kɛɛl kɛ yɛ lon wä can guac kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lon ni wä nɛ guey ci guiy duɔ̱ɔ̱r ji̱n gɔaa bä. Kɛ guey cɛ guiy duɔ̱ɔ̱r gɔaa bä ci dee mɛr jiɔ ji̱n mi ci opinion bi la run mɛ ci ŋɛɛny kɛ ci bun nɛ nɛ ɣä garɛ. Ya la bɛl raan dämuɔ la bɛl jɛ mɛ cɛ duel lakin tɛkɛ time la bɛl raan. Mi ci riɛk mi ŋut ɛ riɛk nan bi ran nyuŋ an ci lɛl nɛ mi nan ci riɛk rɔ jɔl kɛ thuɔ̱k. Ci ran bi bɛl tɛɛr ɛ rikä. So ɛ jɛn an dee lar yɛn nɔ ŋän mi bee ŋä raar ba bi lar yɛ wun ɛn yɛn nuɔrä. Jɛn ɛ kɛ mi a ben kä yɛn ɛ kɔn tɔ kä Jubɛ bä. Ɛ cä ruac kɛ yɛ lɔŋ. Cä ruac kɛ yɛ lɔŋ ni wal la jiɔ yɛ wuni wɛ gaat kä Jubɛ, wuni wɛ gaat kä Jubɛ. Cä ruac kɛ yɛ lɔŋ. Cɛ jiɔ Jubɛ mɔ cäŋ a bi cäŋ dɛ ben ɔ. Ɛ thi ram biɛ nɔ. Ɛ cɛ jiɔ cäŋ a bi riɛk dɛ ben ɔ thi ram biɛ nɔ. Ɛ cɛ jiɔ run thi ram, ɛ kua cɛ jiɔ mi dan Jubɛ cäŋ bi riɛk ben thi ram biɛ nɔ. Run development di nan cia lɛl run cɛ jiɔ mi nan nyuɔr ciɛ nɔ kun. Cɛ la ni kɛ run waŋ lɔŋ ni mi ni kɛ wäär kä ni mi tit ni kɛ thaa rɛw kɛ thaa diɔk cɛ na jiɔ yɛn kä ni wä ni thaa jɛn cɛ män mi ruac mɛ kan yɛn. Cɛ na jiɔ yɛn bi pan ŋɛ la dan walɛ kuɛ cuɔcɛ. Ta̱a̱ thi̱n ɛ wän ɛ go̱o̱r information ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ wän, ta̱a̱ thi̱n ɛ wän ɛ go̱o̱r ɛ jɛ ŋu mɛ ci la ta̱a̱ thi̱n ɛ wän cɛ kan yɛn. Niɛn nɛn ɛ waŋ dɛ mɛ kan yɛn. Ɛn ɣöö ci raan la liak mi lät ni cie muɔɔr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cie muɔɔr bikɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kui̱ kä wun ɛnɛ ba ŋa̱c kɛ lät ni duɔ̱ɔ̱r. Ci duɔ̱ɔ̱r kä bi duɔ̱ɔ̱r jiɛ thi̱n. Lät dɔ̱k kɛ luäk ni na. Ŋän cäŋ kan yɛn. Cä lun ni ɣöö niɛn ɛ bär bar kä ŋä bɛ wä jiɛn niɛn nɔ. Kä cäŋ cä niɛn bä kɛ dɔ̱ŋ cä dee niɛn. So jɛn a ram ya ki ci niɛn ɛ kä ca ker kɛɛl kɔn jɛ ŋot cäŋ bɛ jiɛn jɛn ɛ bä. Kä puɔl puɔ̱nydɛ, kä puɔl puɔ̱nydɛ. So min dee la̱r yɛ ci bum ni ɣöö bä niɛn, bum ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ follow kä bä na no̱ŋ thuɔ̱kdɛ. Bɛ follow kä bä raan bɛ no̱ŋ thuɔ̱kdɛ. Ɛ jɛn ɛn kä mi lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛn ŋän mi nan cɛ juɔ̱ŋ ɛn kuɛ jɛ. Kɛ ŋän ala dun ni ŋän dɛk mi kuɛ duɔ̱ɔ̱r bä na jiɔn ɛn ɛ kuɛ jɛ bɛ wä go̱r. Cɛ jiɔ mi nan yɛn go̱r ɛŋä kɛɛl mɛn yɛn jiay wä mi nan cɛ yɛn jiay wä wun ɛ go̱r information ɛ security intelligence ɛ kun jaakɛ ɛ kɛ wä go̱r. Mɛ la riɛk mɛ jɛ wa go̱r ɛ kɛn cɛ nop ni wä run bä. Nä mi̱erä mi nan kä cɛ rɔ bi nyuɔr ɛ video diɔk yɛn ɛ kä ŋa wal mɛ. Wal mɛ ɛ video diɔk yɛn kä ŋa. Ɛ video diɔk yɛn kä ŋa walɛ. Cɛ video rɛw yɛn ko kä ŋa kuayɛ kaw ni kɛ saa ŋuan kä kɔ bakä. Ɛ mani tɛdi kuayɛ kaw ni kɛ video nan diɔk ko cɛ ruac mi nan kɛ cɛŋ däär nan cɛ na jɛ wunä jɛn thin. Ɛn Jubɛ ca ka puc but liɛp na tharɛ. Cɛ na nyɔk jɛ liɛp na tharɛ bä tharɛ go̱r cɛ tharɛ ko jɛ tin di na wä garɛ. Ba kum ni kɛ run ko cɛ la scenario dan diɔk cɛ jɛ scenario ŋun jɔl. Ɛ wunä ni garɛ. Ɛ cɛ jiö sino jiö ca bunɛ dɛk ɛ dee jiö yɔn ben but cɛ nyin guadɛ guɛ cɛ cɛ bi la guadɛ. Cɛ jiö min dak min kua gɔlɛ Jubɛ cɛ jiö sino wuri ca bu tɛ ca lat kɛ ci mɔŋ guadɛ. Cɛ jiö sino yɔn diɔk yɛn bot kɛ bot kɛ ma Cameroon. A jɛ sino yɔn cukula ba min cukula ba la thuɔ kɛ diɔk la kuiŋ kɛ lat ti ca lat ji na ci bi ram ruac ba ruac bi kɛ liŋ. But diɔk bi na jiö diɔk ɛ ti kuɛ mi mɔ thuɔrɛ idiɛn ko cɛ jiö mi nan diɔk ɛ ti kuɛ mi mɔ thuɔrɛ idiɛn diɔk ɛ ti. Ɛn wä nɛnɛ, wä nɛnɛ ba gar kum run kɛn wä nɛnɛ wä di cɛ jiö mi nan kuɛ yɛ lakin cɛ ku ben ŋɛ ca lar ŋɛ kɛ tafasil ram gɔa kɛ wä gar run ba kɛ kum kä cɛ bi gɔa. Ɛ wä kum rial na rɔka. Ɛ kä yɛ cɛ disappoint. Banɛ jɛ guiy run. Ɛ ja̱ŋ Bor cikɛ gueth. Jɛn ɛ kulɛ gueth kɛ Makuei Lueth. Mi naŋ Makuei Lueth kä justice bɛ rɔ kuany bɛ wä kɛ jɛ kä Makuei Lueth jɛn kuäär South Sudan. Mi naŋ ja̱ŋ Bor kä bikɛ wä kɛ justice ba justice ba kä fɛ kɛn. Ɛ wä nɛnɛ go̱r kɛ ba kä mi ta̱a̱ kɛn ɛ thi̱ji̱n kä derɛ kä mi cɔal ɛ thi̱ji̱n di̱t ɛ mi a gɔr ɛ VIP tɛ thi̱ji̱n mi a gɔr ɛ VIP kä thi̱ji̱n di̱t. So fadal, fadal gar mar fadal kɛ dɔŋ time du. Kɛn time de cikɛ kɛl. Gɔaa lɔŋ ka tuaŋ malɛ. Mal mi di lɔŋ gar mar, mal mi di lɔŋ. Yi lɔc na tɛth lɔŋ wala kɛ jɛn ɔ nam ŋi kam ŋa mɔ. Min dee lat bɛth mi tɔt ko ruac la di ma mumkin cɛ dee ra guadɛn. Thilɛ kac mi te rɛy dee. Ram mi guic ɛ kac. Mumkin dee ku lan ɛ guic dee. Lakin ko ram mi ŋä jaŋ, yani, dee di ni o ɛ 95% ko bi tuɔɔk ram mi nan yɛ lat. Lakin bi thiec ku ben ko nuɔri mi ku tuɔɔk na mɔ kɛ mi tuɔɔk ŋu den la kɔ. Ŋu den nuɔri la ko ta rɛy wi̱c muɔ̱n kɛn jiɔ kulu nuɔri jɛn di. Jɛn Riɛk Macar jɛn la problem. Yɛn tɛm i̱ yɛ jiɛn walɛ mɛ. So na problem Riɛk Macar. Ciɛ problem nuɔri. Ko ŋu la Riɛk Macar an mi cap jɛn. Ruac na la rɛ nuɔri dial wi̱c muɔ̱n kiɛ 70% of the Nuer people. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diw kulɛ jɛ ruac na lat kɛ kɛn nɔmɔ. Lakin tɛkɛ 40% ti kɔŋ kiɛ 30% ti kɔŋ. Ɛ kɛn Riɛk Macar ti mɛ lat. Riɛk Macar mi a lɛr kä duɔr walɛ a lɛr kä duɔr ya näk kiɛ ya woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya tik ya woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ta̱n thi̱n nɛ. Ram burɛ nɛ ya nɛ cäp jɛ Riɛk Macar ama kui̱ ŋɔa. Ɛn jɛn ko Riɛk Macar ram wi̱i̱ kɛ ganun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Riɛk Macar mi danɛ wec Jubɛ. Ci wäŋ ni jɛn la jɛn. Naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn diw kulu naŋ UN, naŋ African Union, naŋ mi yɔl European Union, naŋ IGAD, naŋ mi yɔl East African Community. Riɛk Macar mi li̱w walɛ mɛ kiɛ mi a lɛr kä duɔrɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ lɛr Riɛk Macar kä duɔrɔ. Kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dee kɔn dee naŋ yɛ kɛn dee naŋ yɛ Jubɛ only to hand him over to the Dinka people. Ku mi naŋ jɛ mal. Ca naŋ kä ɣöö di yani ba wä naŋ Jubɛ kä ɣöö ba remaining piece of the agreement ba wä sign in thɔŋ mi. Lakin yɛ bi jɔɔc kä ɣöö di aŋ nɛ yɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö di ba wä ka̱m raan tɛɛr kä ɣöö raan tɛɛr in nyan kä ɣöö bi Riɛk Macar bɛ wä wɛr rɛy kä Eastern Nuɔr gua̱a̱r dan ɛ yɛ wä nyuur thi̱n. Yani nyan kä ɣöö enemy bi wä thɔŋ mi bi Riɛk Macar bɛ wä nuŋ kɛ buɔ̱mdɛ. A Riɛk Macar a bɛ pɛl kä ɣöö ram ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ɛ gɔ̱a̱r thilɛ mɛ bɛ lo̱k kä ɣöö ŋuan diaal diaal kɛ ɣöö di ganun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Riɛk Macar mi a dee duɔ̱ɔ̱r walɛ mɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ ja̱ŋ ɛ dee bɛl. Ram in dee bɛl kɛ nɛy ti kɔn cuarɔ ni ɛn nɛw nɛy kɔn cuarɔ ni kɔn kɔm wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɔn nɛy ti kɔn an mi na nɛ kɔn lat bi na wä gua̱dɛ mi wi̱i̱ wä lo̱c ji̱ ram mɔ. Yar ji̱n ba yi all accountable for whatever happen in your country. So kä Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in bur nɛ Riɛk Macar jɛ ram nan tekɛ mi kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ma yɔ̱ŋ. Kä Nuɔ̱ɔ̱r mɔ thil mi ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ku mi tɛ mi ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ ganun derɛ ŋa̱c kɛ ganun wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee di. Min ku Riɛk Macar cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä ŋän mi ŋa̱c yɛ. Ti ma dee ja̱ŋ a tuɔɔk. Ku Riɛk Macar derɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ jɛn. Mi wee tɛ mi lɛr kä, mi wee tɛ mi lɛr kä, mi wee tɛ mi lɛr Riɛk Macar ɛn ja̱ŋ. Nɔmɔ tɛ bä kä ja̱ŋ. Bɛ kä ŋa, bɛ kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ŋäc kɛ tɔ̱. Kua̱c lɛ jiɔt diɛn tɛɛr yɛn mɛ bä woc thokdu kä ca lo̱k ni mi lat di kä ca duundu opinion du. Lakin tɛɛr yɛn mɛ bä woc thokdu ki̱n wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱r ni nɛ video kä show kä guɛc kɛ jɛ a public kä guɛc jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ŋän show dee ca na insult thin, ca na la lar mi jiɛ thin, ca ra la kuɛ, ca na la par ram la dee duundu mi opinion du ku ca na la tɛk duundu mi dee la lat jɛn cɛ jɛn kual no̱o̱ŋ ji̱ rɛc. Ci ka opinion mi bi bä lar wä nɛ mi guic yi jɛn. Wurɛ bä woc kä ji̱ woc ci wen ram mi ciɛ lar nɛ jɛ ram mɔ cɛ jɔŋ kɛ ram mi car jɛ mɔ cɛ jɔŋ riɛr mɔ kɛ ram mɔ ram mi jiɛ bɛ woc kä ji̱. Bä jiɔ ni ji̱ di la nɛ wä ŋä bakɛ. Di la nɛ wä kä media ram mi ciɛ lar nɔ ram mɔ opinion dɛ. Ci na bi wä thin kɛ wä opinion dɛ ram mi yɛ lar nɛ nɛ gar mi car jɛ ram mi ba ram mi jiɛ ram mi cɛ ba ŋa opinion dɛ ram mɔ ko lat jɛ lat jɛn. Ciɛ lar nɛ wä diɛ lat jɛ jɛn jɛ lat jɛ ram mɔ. So ram mɔ diɛ pal duni mi cɛ lar ɛ mi cɛ guiy lat jɛn duni mi guiy lat jɛn kɛ mi ci guic kä ci kuɛn kɛ bɔw ni bi lat ni mi na ni guiy jɛn ni gar mi car naŋ ni ti kɔn in tɔn ni ji̱ wec muɔn kɛ naŋ kɛ jɛ. Gar mi car ca dɛ wä pal nɔ ji̱ wec muɔn, ji̱ wec muɔn bikɛ blame lat jɛn bi ram ɛ bɛ gar mi car blame bi rat yɛn bɛ ŋä blame ŋä dɛŋ bi rat yɛn bɛ yi blame jɛn ɛnɔ nɔ ɛ blame cɛ la wathin cɛ duŋ ram kɛl. Ram kɛl bɛ yi lo̱ bɛ yi blame inan ci lar run bɛ wä ruac jiäk ji̱n ci mi ji̱ lar bä. You take it as the way he say. Jɛn diɛ mi diɛ nyɔk kɛm ji̱ wɛr mɔ. Puɔ̱n nɛ nɛ show kɛ video kɛ duna dial nɛ show mɛ cɛrɛ mɛ ci ben thinɛ. Ram mi ci ruac kɛ kɛn ruac kɛ ram mi ruac ni walɛ. Opinion dɛ. Ɛn nɛ continue. Well, ruac mi cuɔ̱ŋ. So we all have different opinions. Yeah, yes. Lakin ɛ nyɛ rodi. Kɛ riɛk nan te kɔn thin wal kɔn nuɔri. Go̱o̱r rodi ban la positive. Yani ban nɛni min gɔaa, yani ban nɛni min jiɛ. Yani ban ruac positively. Min ni ŋa̱cni kɛ wura mɔ te mɛ yar. So ban la positive. Ɛ can cunu bi mi nan ni ŋɔŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ban yɛ riɛl kɛ kɔn diɛl kulu kɛ ter kɛl. Kun wan gui̱n ɣöö ŋu wan a riɛn blame. Banɛ mɔ thin bi tuɔɔk. Lakin kɛ mi ŋa̱cɛ thin ba lär kɛ Riɛk Macar. Mi wee tɛm mi lär kɛ Riɛk Macar, mi wee nɛn Riɛk Macar tɛ mi a lär yɛ tɛ thin tɛ Jubɛ ku tɛ kɛ ŋa̱r tɛ liap tɛ kɛ thor biɛl kum tɛ ŋuan tɛ tɛ di kɛ ji̱ dɔɔr. Mi wee liŋ tɛ mi tuɔɔk Riɛk Macar ci ɣöö dam mi biɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛ ɣöö dam mi biɛ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mi ti kɛ luk ji̱ ram mɔ thiec ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ thiec nan bi thiec ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n run kɛn a muɔl kä ɣöö mëë näk nuɔ̱ɔ̱rä läŋu. In case mi wa nuɔ̱ɔ̱rä mi wa nyɔɔk päl ɣöö nɛ ba wecdiɛn ba ka̱m kɛ kiɛ mi wa nuɔ̱ɔ̱rä wa jakä ba free. Mi wuthi run a muɔr mëë nä nuɔrɛ lɔŋ wun an nuɔrɛ kɔn i̱ jiw. Biakɛ col. So mi ti kɛ luk muɔr yɔŋ car lär kä duɔɔr cu ilɛp kɛ ja̱ŋ. Lɛpɛ kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku kɛn nɛy rɛ kɔn inaŋ Riɛk Macar kɛn. Riɛk Macar te Juba te te jäŋä. Mɔ te kɛ detention center te te jäŋä. Ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti lar jɛ kɛ ɣöö di kueŋ jɛ wun mɔ. Ɛ can cunu bi war bɛ continue bi resources control nuɔr ba kɛ kual ba kɛ banɛ kɛ share yɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɔn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ kɛ share. Mi wɛr Riɛk Macar wä jɔa bia iluny. Ɛ ma ba nuɔr ba nuɔŋ kuäär ba te kɔn dee a lär i̱ ba bi nyɔk cuɔl kɛn. Mɔ mi ran in ja̱a̱r Riɛk Macar wä bɛ te luaak wal imɛ. Lakin yio̱w bɛ te luaak forever wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ balance of power. Wur yɔ̱a̱ Riɛk Macar bia nɛn wi̱i̱ kɔam ithuɔk. Thank you. Ŋänä kurɔ du gɔaa raar. Thank you so much. Opinion du gɔaa. Cɛ jiɛk. Cɛ dee mi di jɔ opinion du jiɛk, opinion du gɔaa. Mi lot ni jɔ mi ci guic ji̱n. But mëë dan canɛ kɔ wee di mëë dan. Bi muc kɛ pursa. Ram pay ben. Mëë dan liɛŋ ŋa gɔaa muc. Liɛŋ kɔ ji̱ kɛ tɔ. Ya, mëë dan canɛ kɔ wee mëë dan nɛ Riɛk Macar ca dee mɛr yien, ca dee mɛr yien, ca ram dee mɛr yien, ko Riɛk Macar naŋ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n ca dee mɛr yien, cuɔp yien. Mëë dan canɛ wee nɛ ja̱ŋ cɛ kɔn dee mɛ duɔ̱c mac cɛ mɛ dee mɛ lel cɛ lel. Mëë dan canɛ wee ja̱ŋ cɛ dee mɛr jiɛn derɛ cop kä köpɛ, cop kä köpɛ. Canɛ wee ja̱ŋ cɛ dee mɛr jiɛn derɛ cop kä Pangak, cop kä Pangak. Canɛ wee ja̱ŋ cɛ mun Nathɛr mun ji̱ käny cɛ dee mɛ dɔny cɛ dɔny. So kɔn mɛ la guic nɛ duɔɔr kä tanɛ kɛ gua̱n tɛ̈r mɛ ŋäc kɔn ɛ. Cuɔn la buɔ̱n ɛ nɛnɛ ɛn nɛnɛ cɛ jɛ dee la̱t kä kɔn ti kɔn luaŋ tëë dan jɛn jɛ ram mi käp kɔn ɛ jɛn jɛ ram mi käp mi tɛ̈r ganun mi käp ganun lap jɛn. Can dee wee nɛnɛ cɛ jɛ bi la̱t. La la̱t nɛ wee mi wee jɛ wä la̱t. And then we will react, wä banɛ react, banɛ la̱t, banɛ la̱t. A jɛ la̱t ɛ kä bɛ nɛn. Jɛ a lät raan la jor a lät ni mi luɔ̱ŋ kɛ lät ni ko jɛ ram tɛ kɛ mi nan te raan tëëdɛ. Raandan mi tɛ tëëdɛ canɛ bi wen nɛnɛ ɛ jɛn cɛ dɛ lɛl ni. But bala ni ɣöö mä bɛ la̱t ɛ puc run ɛ ba kum ɛ kuɔm mi jiäk ɛn run wee. Kä ɛn ja̱ŋ wä raan yɛn wä käp ba raan yɛn kum ni jiäk. Cäŋ banɛ raan yɛn lɛ käp fo. Kä ja̱ŋ bä mä wee Riɛk Macar wä kum gɔaa wä, okay, kä jɛn an go̱r kɛ wä kum gɔaa nun an ca guic. So banɛ pa̱a̱rä jɛ kä wä nɛnɛ run jɔl ni jɛ liɛp. Cieŋ ɛn cakɛ confident liɛp jɛ run. Cɛ bi niɛn, cɛ mɛ lar ji̱ mɛ te pany mɛ ta̱a̱ ruac cɛ bi niɛn walɛ mɛ. Bä rɔ go̱r mɔ walɛ na walɛ ko̱ mɔ a bun waŋ naŋ niɛn kɛ dɔŋ dee duɔ tuɔ ta̱a̱ ni̱n. So ko ji̱n mi yi but ni̱n la tuɔ duɔ ti mi la bä ti ŋum yi tuɔ. Cɛ bi niɛn bä ti jɛn cɛ bi ta̱a̱ jɛn ni wä run. So min dee lar ji̱ opinion du gɔaa, mɛ bɛ wä kɔam Riɛk Macar can dee lo̱n ni jɛ, ɛ kɔm mi cɛ ca jɛ. Kä nɛn ji̱ mi ca kɔm mi dee riɛ naŋ, ɛ ram mi kɔm mi ca kɔm dee riɛ naŋ. So ca yi rɛ mɛ jɔ opinion du jiɛkɛ, kä ca rɔ diɛn du opinion bi lar cɛ rɛ mɛ du jiɛkɛ opinion, lakin mi ŋa̱cɛ ŋän mi cɛ liŋ piny jɛn kualɛ kuën jɛ yɛ. Jɔ ni yɛ mi cɛ liŋ kɛ piny, kä liɛŋ mi cɛ liŋ. Ɛ gua̱a̱ cɛ liŋ, thi̱n cɛ liŋ. Mä kir yɛ liŋ bä lɛl lɛ wä go̱o̱r. Bi kɔl nyɔ nuŋ mi gɔaa nan in gui̱i̱ mi ci wä liŋ kɛ mi ci ŋa̱c. Ŋän cä lɛ na assumption la ni mi nan ca kui̱n ŋä raan cɛ ŋä jiön nɛ mi gakɔ ni Jubɛ kɛɛrɛ wä diɔ̱ŋ ŋuan. Ɛ jɛn ba la riɛmɛ. Mä tɛk a diɛn mɛ ban lɛ wä nyɔ go̱o̱r kui̱ lɛn jɛ lɛ wä nyɔ go̱o̱r. Mi bä la yɛn wä rɛ diaal kɔn bia ben wal kɛ in diaal liŋ yɛn. Kɔn diaal tanɛ kɛ telephone kä Western world, kɔn diaal tanɛ telephone kä Africa, kɔn diaal tanɛ kɛ good communication. Mi tɛkɛ mi guiyi mi ka luɔ̱ŋ kɛ länɛ gɔaa mi bi bi correct bä ni walɛ bi dun mi guiyi bi wee Jubɛ ciem gar kɛ nɔni mi jiöt yɛn gɔr kä wä gar mi yɛ gɔr kä wä run. Cɛ mi jiöt Jubɛ, Jubɛ jalɛ thin dee pany kayɛ gak. Thilɛ mi te thin kɛ guam tɔt cuɔ nyɔk rɛ ni jɛ yɛ gat tɔk ni lar Jubɛ ca gak. Ko guan tɛ thin kayɛ gak. Guan an tɛ thin kayɛ gak. Lakin mi cɛ kulɛ bi wee rɛc. Ca wä jɛ ci bi wä rɛc. Guan an jɛn rɛ wä thin cɛ wä lunyɛ ni jiök a tɔak rɔ ɛn a di mi nan cɛ la thuɔ. Ca Jubɛ ca gak puc. Cuɔy bɛ dɔl cɛ jiök kä ji̱n ci ŋä dee gak kä kiri wä, kä kiri wä rɛc. Ŋä ra lat ni ram mi ciɛ lar ŋä mɛ tɛn gueth ca duɔr gak thi̱n. Cä la lat ni baŋ mä bä ni bä na bɛ jiök wä la jɛn kɛ mia la mi diɛw duɔr bä na jiök diɛw wä jɛ. Mi nan cɛ three thing cä kɛ lat. Ɛ kar nɔ yɛn gat da̱r three thing cä kɛ lat. Cä na jiök diɛw wä jɛ mi gak kɛ ni car cɛ ram mi ci ŋä mɛr mi cɛ ŋä jiök mi gak kɛ ni duɔp. Ca wä te ji̱ African Union ti bä lakin thilɛ ji̱ African Union ti bä. Cɛ gat kɛ ni wä jiök mi gak kɛ ni duɔp. Ca wä te duɔp ci lar kɛ ni kɛ rɛ Jubɛ. Cɛ jiɛ bɛ ci muɔ̱n jɛn dee gär mi dee kueŋ dee wi̱c caak duɔ̱p lɔ̱r kɛ ni kɛ duɔ̱p caak pay lɛr kɛ Jubɛ. Diɔ̱k yɛn tɛ ram mi ci ŋä jiɔ ji̱n ɛn mi gak kɛ duɔ̱p gak run bɛ tɛkɛ ma kam run kä ma kam run bɛ bɛy. Tɛ ku jiɔ kuan ɛ liɛp kä wun ɛ ŋä wa go̱o̱r. Ma kɛ jiɔ ba bi kuny mi cɛ wä go̱o̱r puc cɛ jiɛ ram na ŋä kuak kɛ puc. Ma ni dee ma inɛ kɛ ma mɛy kɛ ma ŋu jɛ yɛ ram mi wä wɛ kɛ wɛ dee dee kɛ wun ɛ nɛ run mi bi tuɔɔk run ɛ ma kam. Kä ma kam ɛ run ɛ kɛ rɔ bi lot. So jɛn kual jiɔ ji̱ Jubɛ yɛn a ɛn yɛn jɛn kä ram mi thiee kɛ UNMISS jɛ ɣɔr duɔ̱p UNMISS. Cä na bi bɛl mi wee tuɔɔk run. Ɛ jɛn an dee lat yɛn nɔ kä jɛn an ruac ɛ thi̱n nɔ. Bi ram pay ben ɛn you highly welcome lɛ mic du. Malɛ kä tɔ̱. Mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ rɛ mi cia but kiɛ ci baaŋ ni yɛn gɔaa. Ci but ni kɔnɛ thaa kɛl mi tekɛ 25 kɛ cäŋ däär. Ok, te luany mi di̱i̱t. Yeah. Te gɔaa ci ben nhial kɛ news mi gɔaa bi ram mi ku wä dhɔŋ ɛn bɛ dunɛ ku wä jek jek dɛ. La lat ni ciɛŋ na na jiök wunɛ. La nyi ci kun kɛ yunɛ mith ca liŋ na. Ɛnɔ. Ɛ ruac ɛ lat mi cɛ dee min ruac mi jiɛk mi bo̱o̱th ran duɔk kɛ nhiam min ci liŋ. Kä ram na na ŋɛth yi gɔaa. Ci dee biɛt kɛ duɔ̱ɔ̱r kä run bi na wä surprise kɛ jɛ i̱ pan mi cɛ biɛt i̱ lo̱k ni wä bɛ lar pan. Kɛ cɛ liŋ. So ruac mi gɔaa wänä ji̱n kɛ wä nhiam. Jɔw nan kuɛn ci jɔw mi jiɛk. Na gɔaa nɔ bi na rɔɔd in la thok. Cɛ cowdu cɛ nhɔk ni mi nan ta guidu ni wän cɛ go̱rɛ bä lɛ bɛ rɛc. Thank you, thank you. Duundä ŋän a lät duundä la mɔny ŋän a lät cɛ wä nɛnɛ ŋän. Ɛ lat dee jɛn 100% la jiɔn a wanɛ go̱o̱r bä kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mä guiy jɛ. Ɛ ciɛ ji̱n ciɛ duun ŋän kärɔadɛ riɛk cäŋ jɛ bä ruun. Ci bi wi̱i̱ ɛn ŋän dee ŋän rɔ ŋuanɛ kɔn diaal ŋuan kɔn thi̱n. Ciɛ jɛn ɛ cɛ pɛn thok duëël kä cɛ pɛn ciën ŋän kärɔadɛ. Ɛ nɛnɛ ɛ mi jiäk ni kɔn kɔn diaal wanɛ go̱o̱r bä. Ji̱ ram na guiy jɛn lat dee mɛ ciɛ gua̱a̱dɛ wä go̱o̱r na mäth kɛ piny diɛl bi nyɔk no̱ŋ ni bi nyɔk dɛŋ yɛ ruac nan cië mi ciɛ jiɔ tɛk gar kɛl ni yɛ gɔ̱rä kä wee mi bakä. Ni mi kuɔ ruac ni kɛ thaa ɛ thaa diɔk kɛ ni bakä mi ba lɛdɛ. Cɛ gɔ̱rä kɛ jiɔ dɛn tuaŋ cɛ jiɔ dɛn tuaŋ thilɛ duɔr thilɛ duɔr ŋän thaa jɛl wi̱c carɛ kɛ a thilɛ ŋän ɛ thaa bärɔw kɛ thaa bädäk. Mi yɛ wä cop däärä mi däärä däärä mi di̱i̱di. Ca cɛ rɔw riet jɔw jäl na thur biɛ cɛ rɔw riet jɔw ya bi nyɔk gɔ̱rä ŋän jɛ ka taŋ i̱ ruac nan ci kuën jɛ ji̱ la thuɔ̱ny Jubɛ. Cɛ gɔaa Jubɛ. Kä mi nan cɛ ŋɔr kä cɛ ga. Kä mi nan cɛ ŋɔr kä cɛ ga. And then ɛ mal mi di lɔŋ bukɛ di mal mi gɔaa lɔŋ nya bo mal mi gɔaa lɔŋ nya di. Man tɔ mal mi di mal mi gɔaa lɔŋ. Gɔaa ben min dan an go̱o̱rä di mat thin dara mi duŋ tit. Fadal. La kɔn min di din dɔŋ dhal kɔn lɔŋ a jaŋ. Wä mi cikɛ kɔn kaŋ mi ca kɔn jiök Riek Machar ba näk. Bi na kɛ nhial bi kɔn kɛ nhial la bɛ lɛ ti yɛn dual kɔn dial. Ci ja̱a̱ŋ kɔn jiök guic la wee mɛ la solution dan kä kɔn la mi cikɛ Riek Machar näk. Ci kɛn guic la dɔŋ a jɛn dee kɔn töl. Ala Riek Machar mɛ näk kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn näk kɛn. Cikɛ gaat di kulɛ näk kɛn nuɛri. Mi go̱o̱r kɛ näk dee wee näk kɛn Riek Machar kɛ näk kɛn run bɛ ba la guic run ɛn come back bɛ wee tuɔɔk la lɛ ŋuɔ run. Kä South Sudan kɛ liw. Ci na ŋuaŋ bä kɛ Mister Solution kä South Sudan. Dee raan luk kɛ ruɔn kɛ liw. Ci kulɛ ŋuɔni mi ŋuk kɛn kɛ wä bä kɛn näk. Kä kɛl pa juŋ ŋa̱c wä ci kɛn näk kä kɛl. Bi na cu wä kɛ duɔp na ba guic run. Ala Riek Machar mi lɛl kɛn jɛn wä kä ta̱a̱ tekɛ kɛ kuɔ kä Jubɛ mɔni. Kä näk kɛn gaat na piny guamɛ. Ma dee kɛ rɔ moc kɛ solution. Kɔn te yɛ thil solution, thilɛ Kiir solution, kä thilɛ Gat Machar solution. Kun al te nyuur kɛn ɔ, kɛn a gaat nath piny. You know. Ala Riek mi go̱o̱r kɛn a näk kɛn a, kɛn näk kɛn a. Bi na lɛ wä rum kɛ guaw na rum thin wä run. Min dɔ̱diɛn dara kui̱ kä wä mi ci raan wä bɛl kɛ kui̱ Riek Machar. Riek Machar a gat nath kä a guan nath kä community. You know, thilɛ mi leny ni kɛ kiɛn. Mi ji̱ ni kɔn la Riek Machar a bɛl kɛ ni di ci loved one cikɛ loss. Kä ca kɛ loss kɛ kui̱ Riek Machar kua kɛ loss kɛ kui̱ kɛ ɣöö gaŋ kɛn community. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö nhɔk jɛ puc ɣöö community mi cɛ luaar ca jakä ɣöö bɛ luaar kä ja̱a̱ŋ. Dee Riek Machar a go̱o̱r kɔn ɛmɔ bi la kuäär derɛ wä nhiam. Ɛnɔ. Mi la gak kɛ na ɣöö mi ti kɛ ni di ci loss ɛlɔ̱ŋ. Kä ca solution duɔr kä ca luɔt ca jek ba Riek Machar ba yik bɛl. Ana ci lɔ yin a kac nhial mi a wä bɛl kɛ Riek Machar. That's true. That's true. Riek Machar a guan nath kɛ däman nath mi tëë mi jiɛl a ti thilɛ mi leny na. Cäŋ ram mi dɔ̱diɛn dee rɔ jiɛc cäŋ wee ruac ni Junub kɛ thok Nuɛɛri mi ci ma thok kuay ni dee ruac. Ɛnɔ. Mi nɛ kɛn Riek Machar kɛn nɛ kɛn. Min dɔ̱diɛn com dee wä kä ŋa̱t dee kɛn ni dee kɔn la ruac kui̱ community ni kɛ kui̱ ko̱r. Ala ko̱r ja̱a̱ŋ beny kɛn ni puɔ̱nydɛ bä ti wä piny ŋäc kɛn. Cikɛ ben kä Central Nuɛr, cikɛ ben kä Eastern Nuɛr. Cɛ thuɔ̱k. Mi banɛ yɛ tɛrɛ bɛ thuɔ̱k kui̱c mi a thuɔ̱k kui̱c mɛ. Ben ti a nyuur lɔr kɛ ku nyuur lɔr kɛ nyuur kɛ mi. Run mi wä ko̱r in wä ben run mɛ cik bikɛ lɛ nööŋ ko̱r run bikɛ lɛ nyieny kɛ duɔpdiɛn. You know. Kä nɛy ti kɔn la na juk la na ben kuth kä social media. Ti ram kɛ ja̱ŋdiɛn dhɔriɛn. Kä ti ram kɛ way amadiɛn dhɔriɛn. Bi ruac kɛ way ama dhɔrun. Kä bi ruac kɛ ja̱ŋdu dhɔrun. You know. Mi ci lɔcdu tekɛ ko̱r run bi ko̱r bi tɛr run bi dek Nuäär bi rɔ jiɛc la gan Nuäär bi tɛr ko̱r gua̱a̱ndan ti thi̱n bi macdu bi yɔt. Kuɛn gua̱a̱th in Nuäär kɛ lɛ thiek kɛ ja̱ŋ. Bi macdu yɔt kɛ ja̱ŋ mi thiek kɛ ji̱ bi mac yɔt thi̱n. Kɛ thɔk. Mi na yo̱o̱ wä ko̱ thram ca pen wä can yieth kɛ ji̱. Ji̱ cu yieth kɛ ja̱ŋ. Mɛn dee lar ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ kɛ ɣöö. Ɣöö banɛ wä nhiam, thilɛ solution mi dɔ̱diɛn gɛr wä mi ja̱ŋ go̱r nɛ kɛn kɛ Macar kɛn nɛ kɛn bi gat dɔ̱diɛn rɔ nyɔk ji̱ kɛ Nuäär mi bi na lɛ tekɛ. Jɛn bɛ ɛn ɔ gat tuaŋ ɛn can go̱r bä wä lɔŋ. Bi ku continue bi ram mi bi nyɔk ni wɛ. Yeah, thank you. Kula garar. Bi la mi. Ko ma cay bi lɔŋ ka garar ni. Let's bi rar la garar ko ma ci bi la garar. Thank you so much ɛn gar. Again, ci alin ka gar mo. Ɛn ra dek opinion de kɛ riɛk tuɔɔk. Ti ram ka advisor de min de mu na advice. Ram ka riɛk tuɔm min de tuɔm na. Ŋän com dee min di̱t ni jɛn mi kɔlɛ jiɔn na nɛy ti kɔn tiɛ mi nɛy ti kɔn tekɛ Jubɛ tiɛ wä raan kɛ riɛk dee. Kä raan ɛ rɛɛt cɔa, kä raan ɛ rɛɛt mi ti raan gua̱n, kä raan thilɛ gua̱a̱r raan ɛmɛ dee muc duɔ̱ɔ̱r raar, kä thilɛ ram mi ŋäc raar mi dee muc kɛ duɔ̱ɔ̱r, cɛ gak kä Jubɛ, ciek, nyal, dhool, wut mi di̱i̱t, ŋuɛr mi tɔt, kɛn ki gak mi kɛn i̱ lo̱k ni jiɛn, i̱ kɔ lo̱k ni jiɛn ca kɛ bɛl, ca wiɛk ɛ kui̱diɛn, kä ca ruac ɛ kui̱diɛn. Ko ram mi lo̱w ni jiɛn kä te ŋɔa ɛ duundɛ. But ɛn cä ruac kɛ guam mi bär. Cä ruac kɛ guam mi bär lɔŋ, mi cɛ kuɛ adɔŋ ɛ 3 years to 4 years, kɛ 5 years. A jiɔn a wuɔyɛ kä Jubɛ. Jubɛ, cä lo̱k i̱ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ lo̱ ji̱n ka Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wër cäŋ Nuɔ̱ɔ̱r. Bi wä mi̱th kɛ yiel, bi wä mi̱th kɛ te cam kɛn a rɛy yiel, bi wä mi̱th dep kɛ rɛc, bi wä te rɛy ruɔ, bi wä pam wä cam, bi rɔ te cam kɛn a rɛy ji̱ cieŋ tëë kɛ nɛy te ji̱ cieŋ tëë te rɛy cieŋ kɛ but tëë kɛ kɛ. Ci bi raan ti kɛ master degree bi ku cieŋ kä city nɔ. Cɛ wä ti kɛ bachelor degree bi ku cieŋ kä city nɔ. Cɛ wä ti kɛ PhD bi cieŋ kä city nɔ. Tɛ nɛ kɔn kä Iowa mi ta̱thin state ta̱thin. Tɛ mi cɔal ɛ countryside. Countryside dee riɛ ji̱ ram mi te nɛ governor. Governor dhɔaar mi cɔal ɛ governor. Cɛ cieŋ rɛy downtown. Governor mɔ governor puɔ̱nydɛ mi kulɛ governor mi kulɛ ciɛ president kä kɔ. Cɛ cieŋ ni downtown. Cieŋ ni raar. Cɛ na yɛ lär kä cieŋ ni raar. Mi yɛ guri bɛ ciɛ dee ŋi̱i̱c ba governor biɛ wul ŋa̱c kɔ dɔ̱ŋ tɛ thor biɛ ram ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ ŋuan guɔ̱r kɛ jɛ nɛ mäth kä ca rɔ nyuth bä. Ɛn ɛ wä mɛ ɛ governor ko ca raan ca jɛ expose kä kɔ. Ca raan ca la nyuɔth kɛ ram ɛ ram mi kuäär ca la nyuɔth kɛ. Ɛ jɛ nɔ. Okay, ma ba nyam ma ba nɔn ni jɛ bɛ la kuäär bɛ fine. Tɛ ram mi ci lɛ gɔ̱a̱r ci wä nɛ go̱r kɛ wä ba. Anɔn mi gakɛ mi dhɔr go̱r kɛ wä ba nyam mi cɔal la dudä ba nɔn la kuäär bä. It's fine. Thilɛ mi jiɛ banɛ kɛ jiɛ kɛn diaal run. Run kɛ run waŋ run. Ŋɔa diaal run bi la clear. Mi wee kän cɛ kɔt ganɛ. And then mi tɛ wä ba la ni kuäär mi ji̱ di̱t kä ba wä la ni yɔk kɛ thiaŋ bä kɛ ba la ni run kɛ run waŋ. Kɛ ba la ni yɔk ni wala kɛ thiaŋ. Ma wä tɛ kɛ kuäär mi ba announce ci ran lɛ ben ka idiɛ tɛ kuäär mi go̱r kɛ ba announce. Bi muɔc kɛ ni na deploy. Ma duŋ kä wä ba dudä ba announce wä ba la kuäärä walɛ kä ba ku jɔy ni walɛ ba dud ba announce ni walɛ yɔk kɛ thiaŋ. So liɛp ni kɔn diaal, ci lɛ ben ka idea ma kalar ŋä thiram ciɛ lar ŋä ci bi mɛt bi ram ci gɔrɛ. Thiram ciɛ lar ŋä go̱r ni wä ba dudä ba announce ba ram ciɛ lar ŋä mi nan ci jɔn ŋä kuɔm kɛ ni na kä ram mɔ. A ram mɔ I'm sure 100% mi thiee ni kɛ kɛn ruac tɔtɔ. So ci la ni duk ma kamä kɛ but mi tɛkɛ duŋ a dud bä kä gɔaa. Banɛ liŋ kɛɛlɛ walɛ ma dud ni ca lar ci la bi patdɛ ci la kuäär Junub Sudan kä banɛ ku liŋ ni walɛ ko cɛ bi mänɛ thaa diɔk kä ni kä America mini walɛ kɛ thaa ŋuan kulɛ thaa bärɔw kä South Sudan kɛ ni thaa bäŋuan. Ca jɛ announce ni mi mɔri ɛ go̱r kɛ na dud. Cɛ ba announce ni walɛ. Ma dud ni go̱r kɛ ni jɛ ba announce ni walɛ ba announce. Kä mi cɛ a dud ma hukum gan final hukum run. Kä bɛ jɔy bä la final. Kuanɛ wä dal pal piny. Cɛ a diɛ yɛr jɔ ben dɔŋ go̱r kɛ nɔ ba dud ba jam kuɔr. Kuanɛ rɔ pal piny and then banɛ gui̱n walɛ. Mi cɛ announcement gan and then kä bala duŋ a dud kä mi wɛ cɛl duŋ a dud banɛ gui̱n walɛ. Mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa gɔaa ti kɛ nɔ dämaar. Welcome. Malɛ. Inga. Ɛ mal mi di lɔŋ welcome. Ɔnɔ gɔ gɛ tɔn cɛ thiaŋ ni. Ca thiaŋ mal. Nɛ ni lɛ bä luɔk ka opinion dɔŋ bi lɔ ina lɛ wä piny lɛ ni lɛ bä luɔk tɛɛr am ci ni lɛ nyɔ luɔk ka opinion di wä dɔŋ ba kua ina dudä run. So lɛ ni lɛ bä luɔk ka opinion du. Wa kueny ni ɛn ku te ŋɔ ka nyan kɛl. Ŋɔ ya ŋa kuany mɔ ku te mɔ ŋɔ kɔn thin. Ɛnyɛ reason a kɛɛl cäŋ ma yɛrɛ mɛ cɛ issue. Understand kä wi̱i̱ guäär lɛɛdɛ. Mɛ tɛɛ raan cieŋ wanɛ mɛ. Mɛ bi gua̱a̱r di wä replace bi tëë juɛc so ba gua̱a̱r di wä replace but the system ŋut ɛ nyɛn kɛɛl. So na thim ŋɔ̱ŋ ŋa thin wä ya ŋa kuany mɔ. You understand? Because ŋut ɛ ram ya kuany kiir yɛ kueŋ guäth dɛ yɛn kuany ni nyaadɛ na a dut bä. Ŋut ɛ thil mɛ gɛɛ rɔɔdɛ kɛ yiec jɛ nɛ. Ŋut ɛ mɛ nyiec nɛ na nɛ thin because in system ɛ nyɛn kɛɛl ɔ thim ɔ. Thimɛ bi rɔ gɛr thin mi lo ne ɣöö nɛ yɛ i̱ dee moc kɛ dirɛ cɛ kɔn dee moc kɛ. Ɛ jɛ ci kɔn a moc ɛ diɛɛr mi yɛn nɔ, you understand? Kɛ yɛn nɛ kɔn in te kɔn mɛ ya Bol Mel dee kueŋ ni. Ɛ bi Bol Mel ben la kuäär, bi Bol Mel ben la kuäär. Ɛn ɛ jɛn the same thing. Cäŋ i̱ jiɛn ni kiɛr nɛ wala ram i̱ kueŋ kɛ dee mɔ ɛn jɛn the same thing. Ku la ku continue ni kɔn kɛ movement nan in. Than thin mi lan ɛ nyin kɔn kɛ jɛ nɔ wun, you understand? Nɛ ka opinion na taban na wara mɛ duɔr gɔr ka opinion na ba lar bä cɛ tɛm mi ca gɔr ran kä cɛ wene. Cɛ jɛn ko ka opinion na information ya believe mi ka kɔn permanent ideal. Understand? Wä ya nɛ mɛ nɛn lɛt. Mɛ a lat ji̱ ram kɛl in ta ciɛ bä wä believe mi biɛ lat wä jɛn in. Min la dee nɔ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ wä bɛ jɔɔc kä public bɛ wä jɔɔc kä public run waŋ kɛ muɔlä bä. Mɔ wä la ram ya kueŋ kɔam ba wee ya ŋa kueŋ kɔam ba cual kä Junub Sudan wä ta kuäär mɔ jɛ din wä ya kueŋ kɔam. Mɔ ba nɛn nɛnɛ ideal bä. So mi lo ni wä ma mi lɛ rɔɔdɛ illegally. Ti diaal lat kɛ rɔɔdɛ illegal la bikɛ la information in jɛn kuɛ lat kä social media kui̱dɛ. Ko bia kɛ la gurɛ information tɔ kä bia wä bi lar public ŋänä nyɛn la dun in nɔ. Yeah, so mi ya i̱ jiö ram kɛl in ta nɛ mɛ nɛnɛ ya i̱ liŋ goro bɛ tuɔɔnɛ. Understand? Bi research di lɔ nyɔ le la ji̱n bä. So mi wee kɛ confirm in diaal. Kɛ confirm in diaal bia yɛ bä kam public. But tɔŋ wan diaal tuɔɔkɛ, yeah, tɔŋ wan diaal tuɔɔkɛ exactly. Because la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn kualɛ kɔ kuën a min an min cɛ bɛ raan kɛ run waŋ wä run mi di̱i̱t cɛ na jiɔn ni Jubɛ caŋka. So tɛ gar kɛl liŋ muc. Yeah, liŋ ji̱, yeah. Tɛ gar kɛl mi tini kɛ Jubɛ jiɛn kar bi dee ŋä jiɔ wa wurɛ Jubɛ gɔaa ɛn te pa̱ny ka gaa la wä pee dee ka yɛ gaa pee ɛn te thin kɛ rɛy bi dee nɛn thin. Bi kul bi dee wɛɛrɛ Jubɛ ɛn ɛ wä jiɔn yɛ luny ni ji̱n cɛn. Ca ji̱ luny ni cäŋ pa̱ny yɛ kul luny jɔɔt pur yɛ ku cɛ ku bi nyɔɔk gɔ̱rä kɛ ni jiɔ yɛ ka tɔŋ lar thuɔk pu Jubɛ ca ga̱. Ca ca rɔ diɛ ya ga̱ ɛn te pa̱ny. So mi la di mi an gua̱a̱r cɛ jiɔ kä mi koŋ la ga̱ mi nan cɛ nyɔ gɔr yɔŋ ku dɔl. Kɛ ni jiɔ, you right, my brother, but I'm sorry. Tuɔk ɔ ku päl nɔ kɔn jɛ ku yɛ wä raan. Der yɛ jɛ. La dɛ mɛmɛ then bi yɛ wä verify cɛ na jiɔ ŋän ka yɛ verify ɛn wä ni mi kakɛ mi Jubɛ. Ina nu mi ba ruɔm na cɛ na jiɔ ka yɛ verify mi kakɛ Jubɛ. Yɛn mɔ ɛŋa kɛ fursa bakɔ wä go̱o̱r kɛ bä wä go̱o̱r mi cɛ ku bɛ jiɛɛr amin anin te ne la dɛ kɛ kumɛ kɛɛl. Ram mi mɔ raan mi gɔaa mi mɔ dhol mi gɔaa mi mɔ lim kɛ wur mi gɔaa mi mɔ lim cɛ ŋä jiö kɔn te pany naŋ kɔn mɛy kɔ wakɔ. Te de pany ŋä nuŋɛ wurɛ gua wä ni te ni ci nɛ te de pany duɔr mi ŋäc ni ɛ wä garä bakɔ kum run kɛ bakɔ kum run ŋu kui̱ ni luɔtdɛ kɛ guɛy guɛy ni jɛ. It is better ko ni kua gär ni dhɔrɛ. Gat rat ya lar mi kuɛ liɛth tɔ dial tɔ mi jine liŋ kɛ piny gar ba kum run. And maybe it's not happy one or maybe will be happy one. So kɔn liɛp ni jɛ run but kɔn tɛ fɛ wakɛ ŋin bɛ lan tɔ daŋ ruac ni ka dɔŋ run ca ruac bi nyɔk kɛ gua bak lɔ te thin ca yɛ ni cɛ min telephone ma kɛ lɛt kɛ ma ka yɔr kɛ min bi ku liɛm ma ni wo ci lɛ nyɔk kɛ inform kɛ wo jɔ. Ca wi̱i̱ bä kɛn ji̱ wan tɛ thi̱n kä ca gar tɛ tɔ̱ kiɛn kɛn a kiak lɛ ni wi̱i̱ bä ci na wä dori ni ji̱ mä kiɛn ɛn. Tɔ̱ tɔ̱ ŋum lɛl kɛ la. Ɛ la kɛn politician ni. Ɛ la nɛy tin tɔ̱ figure ni ta̱a̱ tin nath ma kuec lueth ni la kɛn gaat buɔr tɔ̱ politician ni kɔn. Kuam kɛ group ni ta̱a̱ thi̱n tɔ̱ small group ni. You understand? Ba ma yɔ la gun pay ɔ lɛl kɛn. You understand? Because gör kɛ three kɛ mi dee lɛ duɔr exactly. Ɛn nyɛn ta̱a̱ nɛni jɛ ɣöö nana ya nɛy dan diɔk te. Nɛy dan diɔk te ya na thok kal Garama Cär kɛ nɛy dan di, I don't know, I think three people. So, yeah. So, ɛn dir ni tɔ. Kɛn group ni tɔ. Kuam kɛ illegally. Kuam kɛ illegally kɛ ɣöö dee duɔl la dee kɛn. Ɛn wanɔ, mi ya kä ŋa̱c, mi yikɛ wä pel walɛ. Mi yikɛ wä pel walɛ ba operation kueŋ ɛ kumɛ. You understand? Ba gua̱th ba dup ti ŋuan ba ga̱. Ba na jiön nɛ tɛ mi tuɔɔk nɛ tɛ rɛw mi tuɔɔk nɛ ba i̱ pen duɔ̱ɔ̱p i̱ wi̱i̱ thi̱n mi go̱o̱r wä maŋ kɛ ten kɛ go̱o̱r wä ni ba i̱ jiö in car mɛ ya gä. Yaŋ na ba dhil a lɛt bɛ lɛ thilɛ ŋuk kidä mɔ. You understand? Ɛn ti diaal lɔ kɛ planning ni kä wä nɛ because reaction den because tɛ nɛy tɛ exactly ti duŋ mi la lɛ raan physically. Kɛ la lɛ raan duɔr physical dee la duɔr gar mi cär naan nɛ bes kɛ rɔal. But noŋ kɛ nyin pɔm ni tɔ kua tuay kɛ ni ciɛŋ, you understand? Ciɛ. But tekɛ reaction mi dit, tekɛ reaction mi dit nyin la wä kään kɛ jɛ mɔ. You understand? Because tɛ thaŋ kɛn ti, tɛ thaŋ kɛn ŋa̱c kɛ ɛn thuɔk tɛ kɔn, you understand? Ɛn thuɔk kɛ wä riɛw mi cär mi yan ɛ pär ɛ nak dee te din da. Especially na gat Bar Ghazal diaal. Na gat Bar Ghazal diaal. Cik te understanding. Mi ca ŋa̱c kɛn ɣöö nɛnɛ. Ya, ɛn case go̱r kɛ ba kam gaar Bor kɛɛliw. Mi tɛm mi ba ji̱ lat ɛ kɛn. Ɛn Bor ɛn pa̱nykiɛn Bor dho̱. Dual kɛ because ca jiɔ Bar Ghazal ɛ kɔn thil kɔ riɛk ɛ Nuɔrɛ exactly. Ɛn ɛ te riɛk ɛ Nuɔrɛ mi kuɛ yɛ yɛn din. Understand? Luak kɔn yɛ thin ni. Nyɛ ruac la lar kɛ Bar Ghazal inɔ mi ci ruac legally ta la dol kɛ. Ba jiɔ ni te riɛk mini because ko̱r mɛ mini wä ba kɔn na. You understand? Nɛnɛ ya naŋ kä Gäräŋ go̱o̱r ni mun Gäräŋ yɛ rial kä, you understand? Mi ba bi la nɛ a Kiir. La plan ni kɔn lät jɛn Gäräŋ kuan dɔ cɔl mɔ yi ro yi wei kam raar. Understand? Because plan dɛ min la te lɔy du jiran but cäŋ lät ŋɔan dial publicly. But the Gäräŋ tɛ plan mi kueŋ lɔy dɛ mi yɛ piɛth rɛ ja̱a̱ni ŋuɔnɔ mi yɛ piɛth rɛ ja̱a̱ni Bor. Kä ɣöö nɛ mɛ cäŋ yɛ bi lat, cäŋ yɛ bi lat physically in dan bi la kuäärɛ kɛ nɛ banɛ Junub kam raar. Bia i̱ dhil a cuɔl cäŋ kɛ. Ɛ nyɛn tuɔɔn ja̱a̱ŋ Bar Ghazal thil kɛ mec kilɛ kɔn. Ɛn i̱ ɣöö ca kuäär claim kɛn. Ɛn tuɔɔn. So I think because tɛ nɛy rɛ kɔŋ tɛ dee rais mɛ yom la kua la kua continue la kua dee gɛn ŋuan naŋ la kua yɛ dee gɛn ŋuan naŋ. Thilɛ rɛ, thilɛ rɛ, thilɛ rɛ. Cɛ gɔaa lɔŋ ŋän ba la wä go̱o̱r kɛ malumat kɛ ba waŋ kɛ la wä muc kä tɔt mɛ ben yɛn kɛ wä kɛ kɛɛr wala bi nɛ follow nɛ ni kä Jubɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Mɛn puɔk mi wä puɔk kɛ jɛ bi nɛ yɛ bɛ ba follow kuanɛ jɛ follow kɔn dial. Yeah, yeah. Gua ti ti nɔ. Go̱rɛ wä mɛ tɛɛr amä ŋääthi kä Jubɛ biɛ la guili biɛ la jo̱o̱ wiaadi. Mi ti gaat dämuɔɔr, ti gaat nyimuɔɔr, ti kɛ gaat ruacdu, ti kɛ gaat nääru, ti ciek dämuɔɔr, ti ciek gulen, ti kɛ ram mi maar kɛ ji̱ mi te wuni. Kuanɛ kɛ go̱r wä banɛ kɛ follow gɔaa kä banɛ kɛ guic cikɛ niɛn di. Kɔn tɔ cap kɛ tɔŋ, nɛy kɔn tɔ cap kɛ tɔŋ, ji̱n tɛ malum mi la mal ben kä kɛ. Thil kɛ malum mi la mal ben kä kɛ, you understand? La pek kɛ wee a nään kɛ bä. La pek kɛ wee a nään kɛ. Malum la ci bä kɛ yi wa ni da wilian. Jɛ ta yi kulɛ tin ruɔp yuni ni tɛ wuni cɛ jɛ pɛy, cɛ jɛ guati tɛ tɛ dɛ mɛ cɛ da kɛn dɛ ŋa̱c kɔ kui jɛ ba ram tɛ kɛ ji. La jiö nɛ wä Jubɛ bɛ tɛ riɛk run waŋ la jiö ji kuay yɛ wä bi wä ya tɛ riɛk bä. Kɛ thil gua la tɛ kɛ malum jɛ ni. Jɛn kul nɛn kɛ mɛ nak kɛ 2013 nɔ. Yani, thil kɛ ma, thil ram ma käm kɛ malum, because ŋɔani la lat kɛ thil di. Ba kul ba mam ni kɛ. Jɛn ŋana cɛ gɔaa lɔŋ, cɛ gɔaa lɔŋ ba relax, ba la go̱r kɛ malum. Gɔaa lɔŋ kɛ tɔŋ wanɛ malum ni wä go̱r ya. Wanɛ kɛ go̱r mɔ, mɛ wi̱i̱ duɔrɔ jɛrɛ wala bä kuɛ go̱r biɛ pass kɛ ŋä kɛ biɛ pass kɛ nyandɔw kɛ biɛ pass kɛ nɛ kɔn diaal gar kui̱ ruacɛ thin. Ya, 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 nyandɔw thin. Nɛ kɔn diaal. Ya, nɛ kɔn diaal. Ti diaal mi a duɔr confirm, you understand? Mi a duɔr confirm, but tɛkɛ fake news ti la lat kɛ ti ya go̱r ko. Ba thop, because la ti duɔr kɛ ran bi ran la duɔr, but ci go̱r ko bi thop ran bi la wä public kɛ yie. Yie kuat, ya. Because kɛ nɛ iti te. La ŋuɔnɛ kɛ cak la lar kɛ kɛn diaal, ji̱ ni ji̱ la ŋuɔnɛ kɛn diaal nuni, mɛ la nɛn kɔ mɛ ji̱ ni la ba bi la ŋuɔnɛ kɛn diaal. Tɛkɛ ti la ŋuan ti la bä, lakin ci la wi̱i̱ wä. Wala ni kɛ kɛn diaal, biɛ la jɔl kɛ verify duɔr wä nɛ cɛ la rɔ nɛ bä la rɔ. Ya, biɛ wä nyɔ confirm. La rɔ ni kɛ bi nɛ kɛ bɛ jiɛn then ba kɛ wä verify. Jiɛn bɛ la jɛn ba ŋuan ni share ya, mi ya lɛŋ ran, ni ran ruac kɛ ran bɛ share, mi go̱r public ya. Ya kuɛ kɛ moc kɛ thäm, kuɛ kɛ moc kɛ final thäm yɛn wä rɛ diaal ti cia liŋ mɔc kɔ kɛ thäm. A lɔ jun ci bi jal kä wä lɛ nɛ dɔŋ tɛk riɛm mi di̱i̱t kɛ tɛk riɛm mi mɛ kin tiak kɛ stand by kä mi wä tuɔ biaŋ a wä tɛk mi tuɔ kä mi kärɛ tuɔ. Then bia tɛk kɛ stand by. Thank you all of you and God bless you and God bless Nuɔrɛ diaal ti wi̱i̱. Bia tɛk kɛ mal, bia tɛk kɛ mal na iti na dhil lɔc na tɛk. Thank you.